Chibay ule biryani ka siamdona. Katel tur kesar hitui lumpip pepin kalauchia loka. Arsa kezi chanve ka mangdona. Chi ka ala ay eng katela. Biryani masala. Chili powder. Dhania powder. Dahi fian thumvel katela malko ka manga. So thing le purun varden. Biryani masala hi bazara leitur om. Uluk dewin kan me polanga hun kan neidana zirin darkar chan vetanga darkar khat kan chiang. Bufa hi basmati ka mangdona. Fai takin ka silanga. Darkar chan ve ka chiang. A ai rei de po achia thei thawa. Purun sen pumli pante te in ka zaya. Tel ka leya purun sen zaisin kakakang ngalang. Mehi alay hola ka daa. Uluk dewin kan vilanga, asen dew thatleng kan chuangang. Purun po aronga moy toa adik toa ka suak chuak ngalang. Kan suak chuak nu po hian asa a enge mo chenchu, amin bel vezela, ti hian khenga ka daa. Ka chok dara. Purun kan natel vek hi ka mangle dona atam mama ka suak thena. Kan duzat kan mangdon niya. Tel luma arsa masala nena kan me ka kathak ngala. Khenga masala chambang vel kha. Katel lea. Mehi alay hol ayan niyama kadaa. Martsapui pumni katela. Purun sen kan azad ve ay tamdeu lek katela. Abak chu nakina kan man le tura niya. Mehi an niyama kadaa. Amin thleng ka chuangang. Man mo deu chuan kukarin na phit min thei thawa. Mei niam te a chuan cher hi chu atluk lawa. Arsa hi amin ve deu toa. Cho ka chum nga lang. Cho tui tur ka chuanga. Chi ka tela. Atui khit tura ni wangin chi hi ka tel tam dewa. Tej patta, thing marcha thak thing, longpar le ilai chi ka tela. Tel ka leya. Arsa hi amin ve trep toa. Tomato her ka tela. Sa chuan na zog mei hi anyama kalada renga. Amin thleng ka chuangang. Akara atul da nazirin kan chok ve zelanga. Chotui tur po asaw borbora. Mei hi asa nga ka daa. Bufay ka chi asa ka kathaka. Chotui hi tamdeu theise. Bufay hi abet vedu china akara. Kan chok ve zaw zawang dim deu lekin. Arsa po min toa siam ol samsya. Heti top po hian atui lutuka. Tel hi ka suak chuak chena. Kesar kan neirem chan lo chuan kesar aya aman theya. Arsa chuan na mei ka ofa. Biryani Siamdan chuan basmati mangsha mila. Chopo min chiang chia lawin apokin ka chuma. Tej patta veli ka por chuak veka. Ka suak chuaka. Chochum na tui hino khat vel ka da shangang. Kan mamole dona. Arsa hi chu amin thatoa. Choero chu apokin kan chum kan tito kha. Upturin ka buat sa ngalang. Arsa ka da masabera. Tihian cho ka daa. Ka chok rual dewa. Purun sen kan ka phula. Pudina ka tela.
dhania ka tel le a marcha pui sahi ka tel zo vek to ang sapo hi kan chok rual le dewa cho hian rual dewin ka khole vekang bu fai hi no ni tling lo deuh ka chuma ari zonga chuan gram zali ka hmanga sa kezi chan ve nen ka siam pola a in mil moi tok kan ti kan siamanga ka cho rual nuwa pudina le dhania ka tel le a marcha pui pum ni purun sen kan ghi ka tela angai na lo ta na tel lo thei arsa masala le tel kan suwa chwa kha kesar hi ka mang jok do na kesar kan nei rem chan lo chuan a man thei thawa kesar hian atirim tuya arong ati moi boka kesar aya then khat chuan rong eng te po an manga chotui ka swa ran khano chan ve vel ka leya ka chuang le nga lang bel hi acha de uleka asat that nuwa mei ka her niama minute som matanga som pani vel mei niama ka urang minute som pani nuwa mei ka ofa minute som nuwa ka hongang raita ka siam nga langa ei poltur dahi le tui ka chopola chi ka tela a almalu tu ka tel dan tok kan thiam don nia chili powder ka tela thing marcha le zira kan muiden ka tela zira le thing marcha hi mani kan chop nge hi amui tui be ka a powder om tho ma se fang ma tomato purun sen dhania le marcha pui chan sin ka tela dahi ne na in mil moi tok kan ti kan telanga atak dan hi kan duang takin kan siam don nia raita hi chu atui ve shim shima siam ol sambok sia nipuya phei chuan eitam hi apoi mia lo zira le thing marcha den ka phula chili powder ka phul le a raita le biryani hi ain rem topa make off atanga minute som nu vela ka honga arim tui topa atui hul tha a chopo min tha biryani siamnan hi chuan bel cha lampang mang theila kan swak chhuak ange alandan kan endon nia atui mel top arong po moi lo siam ve ro u ka channel min thlir saka wangin kalome